Lai Baptist Church pan hong tung e, Lai Baptist Church pan na nusiat sak uh. Lai Baptist Church pan in ah tung e. Lai Baptist Church a lian a kan lungawi zet si. Lai Baptist Church pan e, lungkham hi. Lai Baptist Church pan hi, lungdam hi. Lai Baptist Church a lian a e. Tilung ni ciat, Salom ni ciat hi nawn i le yau ba ba e, Salom Kohhran in a rak kheng thei hi, kan lungawi zet si. Salom Baptist Church in a kan unau pawl rak kheng thei hi, kan lungawi zet si. Chu phai maw? Chu phai. Chu phai hi ngai. Lungdam ung e, pawi sim bo. KBC, KBC pawlpi pan nute hi. Nungak note hi ung e. Nungak note, nungak note. Live khang e, live khang e. Chamai thana te hi. Emmanuel maw? Emmanuel. Emmanuel. Hello. Salom Baptist Church in ta kan khen si. Salom Baptist Church in ta kan khen si, kan lungawi si. Salom Church in ta kan khen si. ZBCMGS le a la vai nia. ZBCMGS le a la vai nia. ZBCMGS Reverend Doctor le a la vai. Biakinn sung i lut tak ciangin ah, Jubilee late pen i lut phei ciangin ah, vei lamah tu ding a, vawhna tawh late pen tak lamah tu ding hi. Sia masate in innkuan pai a leh pai a tu ding hi. Tua khit tak ciangin ah, sia sung panin ah, sia mama nuai pai leh amau a mai-ah tu ding hi. Tua ciangin ah a dangte, ei mipite, ei lemlemna, tutna ciangin ah, hong lai-in ah, kitu ding hi. Pa Pau Lian Kham i innkuanpihte hong tung ta hi. Pa Pau Lian Kham i innkuanpihte hong tung ta hi. EBS siapipa, EBS siapipa, Salom Baptist Church Pastor Reverend Doctor Gun Mun Thang tung ta hi. EBS le Salom Baptist Church Pastor Reverend Doctor Gun Mun Thang le Rote tung ta hi. EBS le Reverend Doctor Gun Mun Thang te tung ta hi. Sia Reverend Mang Kim Thang i innkuanpihte, Pa Mang Kim Thang te tung ta hi. Reverend Mang Kim Thang i innkuanpihte, Pa Mang Lian Khum te innkuan tung ta hi. Reverend Mang Kim Thang i innkuanpihte, Pa Mang Lian Khum le pawlte tung ta hi. Teng ciangin ah tua sia masate, Reverend Mang Kim Thang i innkuanpihte pen, pulpit mai-ah, biakinn sung lut tak ciangin ah, pulpit mai-ah tutsak. Reverend Mang Kim Thang i innkuanpihte, biakinn sung lut tak ciangin ah, pulpit mai-ah tutsak. Reverend Mang Kim Thang i innkuanpihte, teng ciangin ah, pulpit mai-ah tutsak. Masi Tuiphum pumpi panin ah upa le siate ta hi. Ngunlai Tuiphum pumpi panin ah zong upa le siate tung ta hi. Ngunlai Tuiphum pumpi panin ah sia le upate zong tung phei ta hi. KBC pawlpi panin ah Chin biapate tung ta hi. Sia masate. Reverend Thawng Than Go i family te hong tung ta hi. Reverend Thawng Than Go i innkuan te hong tung ta hi. Hunlai Zomi Baptist Church panin a Church Pastor le Romi te hong tung ta hi. Hunlai Zomi Baptist Church panin a Church Pastor le Romi te hong tung ta hi. Tuni-in ah na hiasak ding ahih manin ah, tua sawm ah hih na hiasak ding ahih manin ah, sa hihte zong kong ding hoi, tua sawm ah hih, tua sawm ah hih, tua sawm ah hih, na hiasak ding ahih manin ah, tua sawm lamah hih. Khai le, khai le, na hiasak ahih manin ah, i manzaihte tawmvei khawl in ah, biakpiakna siangtho kipan ta ding ahih manin ah, i vekpi in ah i manzaihte tawmvei khawl in ah, i mualsuang mai-ah kikin uh. Manzaih dingte, manzaih dingte, media te, media te, media te, media te zong. Tuni-in ah KBC a pianzawh kum 75 ciang tonpih i biak Topa Pasian in ah minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Amen. Topa hoih hi, KBC pawlpi tungah thumvei pulak ding hi hang. Topa hoih hi, KBC pawlpi tungah. Topa hoih hi, KBC pawlpi tungah. Topa hoih hi, KBC pawlpi tungah. Khut beng ziahziah. Biaksapna kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah hun a thungetna Doctor Huat Ci Thang in nei ding hi. Tua ciangin Samuel in suang tung khat la-in Mizpah le Jeshanah kikalah phut a, a min Ebenezer a phuak hi. Bang hang hiam cih leh amah in hih pen Topa in hong huhna teci ahi hi. I simkhiat Topa kammal in ah KBC pawlpi tungah Ebenezer Pasian hong tawntung ta hen. Amen. Thungen ni. Vanglian Pasian, Emmanuel Pasian, a kipat a kipan tuni ciang dong thupha pia. Oh, Diamond Jubilee bawl thei dinga thupha hong pia Abba kote Pa Pasian, na min siangtho kong pahtawi masa uh hi. Amen. Nong lapsang nop man leh nasep lianpi sem dingin nong satkhiatna mun hih mun tak panin tuni-in a thakin khatvei lungdam kohna nei thei ding thungetna nong piak manin zong lungdam kong ko hi. Hih vaihawm khempeuh upa siate le pawlpi mite tungah nangmah thupha om ta hen la, hih mualsuang in a kipat a kipan leitung bei dong, ka Topa Jesu hong pai kik dong, a khang sawnsawn, a piang sawnsawn, tanu tapa, tu le tate in, oh, nangmah hong phawkna mualsuang hi hen la, vantung dongah hih mualsuang kiptakin hong kipsak ta in. Hih hunte nangmah khut sungah ka Topa Jesu min suang kong ap uh hi, Pa Pasian. Amen. Nipi la nambat khatna, nipi na sa ni, hong pai in thupha namkim lai. Hong pai in thupha namkim, lungsim hong puaksak in, lungsim hong puaksak in, kang leilung hong hehpihna, kang leilung hong hehpihna, phat theisak in, nakpi-in hong phat theisak in. Vantung mite phatna la ngai. Vantung mite phatna la ngai. Kei zong ciang kong upna mualsuang hiah phu ding. Upna mualsuang hiah phu ding. Nong deihsakna hangin tun. Nong deihsakna hangin tun. Lungmuang takin hong tung ding. Lungmuang takin hong tung ding. Lamkhial ah Pasian ka nusia. Lamkhial ah Pasian ka nusia. Ahi hang Jesu in hong zawng. Ahi hang Jesu in hong zawng. A si manpha tawh hong tankhia. A si manpha tawh hong tankhia. Gimna lauhuai pan hong. Gimna lauhuai pan hong hon. A nisimin nong hehpihna. A nisimin nong hehpihna. A tampi hong phasak. Na hehpihna hong kih inla. Na hehpihna hong kih inla. Na kiang pan hong piaksak in. Topa kong phatsan dekzek hi. A it Pasian hong kem in. Hia ka lungsim nang sung sem in. Nang a ding na ciamteh in. Tuni-in ah Diamond Jubilee mualsuang le Jubilee late mualsuang honna hi ding a, pawlpi kem siapa Reverend Doctor Eng Ka Nau in ah hong honsak ding hi. 1949 kum a i Pasian in hong phuhsak ahi hih KBC pawlpi pen tu-in ah kum 75 hong cing ta a, tua ahih manin ah hih ciang dong hong ompih le hong makaih Pasian min i phat hi. Tua Pasian khutbetna tawh muak phot ni. Kum 75 khualzinna, pawlpi khualzinna sungah laphuak siampa in ah khatvei le Eden bang nuamna, khatvei le khuamialna thukpi a cih bangin lungdamna nuamna zong tampi tak ka tuah mah bangun khuamial thukpi sung nawk bangin ah lungzinna khuangaihna zong khat veivei kituak thei hi ta leh, tuate khempeuh ah hong ompih a, hong makaih a, hong gualzawhpih i Pasian min i phat hi. Tua bangin ah kum 75 ciang dong hong nusia lo a, hong tonpih Pasian tungah lungdam kohna in ah, tuni-in ah KBC pawlpi in ah Diamond Jubilee mualsuang ci-in ah khat kiphut ahih manin ah tua honna a nei ding i hi. Vanpi le leipi bawl a, vangliatna le minthanna tawh uk i Pa Pasian in pawlpi hong phut in kum 75 ciang dong hong kalsuanpih a, haksatna, gentheihna, lungzinna, lungkham mangbatnate tuah hangin Topa in ah hong ompih in, tuni-in ah gualzawhna mualsuang, Jubilee mualsuang, pawlpi i kum 75 cin Diamond Jubilee mualsuang le mimalte i mualsuang a tuamtuam, innkuan le mimal 22te i mualsuang a kipan nu le pa phawkna a bawl inn giatte khempeuh i mualsuang, tuni-in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ka hong hi. Lungdam hi. Mualsuang sim nang nei ning. Kalaymyo Baptist Church Diamond Jubilee, 1929 panin ah 2024. Thubulphuh: Hong ompih le hong makaih Pasian. Isaiah a lian 43 a neu 2 le Isaiah mah a lian 30 a neu 20 pan 21. February 25 ni, 2024 kum. Mimal Jubilee lateng sim ning. Khatna, Pi Tel Kho Ning, pian kum, kum 100 cin, Centenary Jubilee, amah hong dampih lai hi. Nihna, Pi Ning Nem, pian kum 84 cin, Diamond Jubilee, Thumna, Pi Cing Khan Nuam, pian kum 82 cin, Diamond Jubilee. Lina, Pu Hau Lian Mung, pian kum 73 cin le nupa kiten kum 27 cin, Diamond Jubilee. Amau innkuan pen tu laitak Malaysia om uh hi. Ngana, Pi Vung Khen Niang, pian kum 73 cin, Diamond Jubilee. Gukna, Pi Niang Za Cin, pian kum 72 cin, Diamond Jubilee. Sagihna, Pu Kham Cin Lian, pian kum 71 cin, Platinum Jubilee le nupa kiten kum 50, Golden Jubilee. Giatna, Sianu Khai Man Cing, pian kum 70 cin, Platinum Jubilee. Tuiphum Zaw kum 53 cin, Golden Jubilee le nupa kiten kum 51 cin, Golden Jubilee. Kuana, Pi Luan Khan Cing, pian kum 63 cin, Platinum Jubilee. 10na, Pu Piang Dai Lo, tui kiphum zawh kum 50 cin, Golden Jubilee. 11na, Pa Thang Kham, pian kum 48 cin, Golden Jubilee le nupa kiten kum 14, Tin Jubilee. 12na, Pa Do Khan Suan, te nupa kiten zawh kum 43 cin, Sapphire Jubilee. 13na, Reverend Doctor En Khanau te nupa kiten zawh kum 40 cin, Ruby Jubilee. 14na, Pa Pau Lian Kham te nupa kiten zawh kum 29 cin, Pearl Jubilee. 15na, Reverend Lang Suan Thawn, Pasian nasep kum 25 cin, Silver Jubilee. 16na, Pa Neng Khan Thawng te nupa kiten zawh kum 23 cin, Silver Jubilee. Nu Hau Sian Vung, 17na, Nu Hau Sian Vung, tui phum zawh kum 24 kum cin, Silver Jubilee. 18na, Bu Cin Thang te tanute hi in ah, amaute kituiphum kumte vive hi in, khatna, Nu Man Ngaih Hau, tuiphum zawh kum 55 cin, Emerald Jubilee. Nihna ah, Siamah Niang Khua Cing, tuiphum zawh kum 55 cin, Emerald Jubilee. Thumna ah, Nu Zel Hau Nuam, tuiphum zawh 45 cin, Golden Jubilee. Lina ah, Siamah Lang Khen Cin, tuiphum zawh 46, Golden Jubilee. Ngana, Nu Dim Khan Mang, tuiphum zawh kum 41 cin, Sapphire Jubilee. Nu le pa phawkna mualsuang phutte. Khatna, Pu Thuam Pau le Pi Suang Cin, phawkna a bawl Doctor Kam Za Dal te innkuan. Nihna, Bu Mu Awn Gin le Pi Awi Za Cing, phawkna a bawl a tapa Kam Khan Khai te innkuan. Thumna, Pu Sian Za Pau le Pi Lian Dai Luan, phawkna a bawl Pa Kam Za Cin te innkuan. Lina, Bu Niang Za Thang le Pi Luan Khua Cing te banah a sanggamnu Siamah Vial Man Cing, phawkna a bawl Siamah Kam Khan Dim le a u a naute. Gukna ah, Pu Thang Khua Tual, phawkna a bawl Pa Dam Khen Piang te unau. Sagihna, Lecturer Lang Suan Mung, Zomi Theological Seminary. Phawkna a bawl, Sianu Cing Ngaih Mang te innkuan. Giatna ah Pa Thang Khua En le Nu Goih Khua Niang, phawkna a bawl, Siamah Cin Za Niang te unau. Nambat ngana, kan tang thai nei, nambat ngana, Reverend Zam Khua Lian le Sianu Niang Khua Hau, phawkna a bawl, Pa Lian te innkuan. Mual Suang Hong, keimah Reverend Doctor En Khan Hau, 2020 February 25 ni, zingsang nai 8, thungetna nei ni. Vanpi le leipi bawl a, vangliatna le minthanna tawh hong uk Topa Pasian tungah lungdamna kong ko masa uh hi. Pa Pasian aw, hih pawlpi na phuh 1949 pan tuni-in ah kum 75 cin lungdam kohna mualsuangte phut theih nadingin hun sia tampi kawmkal lakah hun lemtang nong piak manin ah na tungah lungdamna kong ko kik uh hi. Vanglian Pasian, pawlpi i khualzinna kum 75 sungah na phuak siampa in khatvei le Eden bang nuamna, khatvei le khuamialna thukpi a cih bangin lungdamna kipahna zong tampi tak nong tuaksak a, nong bawlsak a, ahi zongin ah khatveivei lungzinna, mangbatna, dahna kahna, khuamialna thukpi bangin ah khuamialna meilumpi kai-in ah hih pawlpi ka kalsuan zong om ta leh, tuni-in ah kum 75 cin Diamond Jubilee mualsuang gualzawhna siklong hong tumsak, hong gingsak, hong bawlsak Pasian na minthanna vanglian tawntung ta hen. A beisa ah hih pawlpi a pian a kipan tuni kikal dongah vaihawm khelhna ahi zongin, siatna ahi zongin, pau khelhna ahi zongin, gamtat khelhna ahi zongin ah ka neih uhte Topa Pasian aw, mawhmaina hong pia masa in. Pa Pasian, hih kum 75 sungah Topa aw, a hoih a pha ka bawlkhak sunsunte uh thupha in kaisak inla, tu laitaka nungta lai pawlpi mite le hong piang lai ding, khang lai ding tanu tapate khempeuh tungah thupha kongvang that honna tawh tang bangin a hoih siatnate khempeuh thupha nak, thupha luanna hong suaksak ta in. Pa Pasian, tuni nang nusia sa mi masate zong phawk ung. Pawlpi phut inn sagihte a kipan sia masang sem, sianu siapa 14te zong phawk ung. Pa Pasian, tuni-in ah hih mualsuang ka phuh nangmah hehpihna hang bek ahih mah bangin hih mualsuang hong cinsak, hong kepsak inla, Pa Pasian aw, migilote i in nawk kha loin, huihpi guahpi, guahsia huihsiate in a nawk kha lo nadingin Kha Siangtho in hong cinsak, hong kepsak ta in. Hih mualsuang a mukha mi khempeuh in ah KBC pawlpi mite muden lo in ah nang hong muden a, nangma hoihna, nangma minthanna, nangma kepna ahihnate nong muhden nadingin ah na khut kuang muanhuai sungah kong ap uh hi. Nangma minthanna hi ta hi. Pa Pasian, tuni-in ah cing lo tak lo le khun sia tampi kawmkal lakah ko na ta teng thupha hunpha nong piaknate lungdam kong ko hi. Hih nangma min tawh ka phuh uh Jubilee mualsuang a mu mi khempeuh, a lawng kha en kha mi khempeuh in van thupha, lei thupha, nopsakna cih theihna thupha, sum le pai tawh lei theih thupha, lei theih loh thupha a kipan kha thupha, taksa thuphate tu le tawntungin hong piaksak in ci. Na khut kua sung apin Topa Jesu min tawh thu kong ngen vanglian Topa Pasian aw. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw. Phat un vantung i honpi in zong. Phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Kum 75 sung tawntung hong ompih a hong makaih Pasian in minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni-a hih mualsawng phutna kihel Pasian mi siangthote in ah mi kim ciat in Jubilee thupha na ngah kim ciat theih nadingun i Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu hong hotkhiatna le eite sun tawh zan tawh hong omkhawm a lamman lakden ahi Kha Siangtho makaihna in tu le tawntung note tungah om den ta hen. Amen. Khut beng ziahziah ni. Tuna Jubilee building hong ni ma tua lamah kei kei leuleu ni. Tu-in ah Diamond Jubilee lamah pai thei ding hi hang, Diamond Jubilee building hong ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah biakinn sungah hong pan ding hi hang. Diamond Jubilee hong ding hi hang, Diamond Jubilee lamah kikhel thei ding hi hang. Khai le, lungdam hang ei, tuni zingsang in ah, KBC Diamond Jubilee Building hon thei ding hun pha hong pia masa Topa tung lungdamna ko masa ing. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hi. Tu-in ah, hun kipan nadingin Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah tuni hun apna, Reverend Doctor Lang Khan Thang, PLBC Church Pastor in ah hun apna teng neisak ding hi ci. Tua teng zom in ah ngen masa ning, Lai Siangtho mun khat sim ning. Topa in inn lam kei leh a lam mite nasepna in a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hu kei leh khuapi cingte cinna in a mawkna ahi hi. I Lai Siangtho simna tungtawn in ah Topa in thupha pia in sepna bawlna khempeuh gualzawhna pia ahih manin nakpi takin lungdam a, Lai Siangtho simna tungtawn in ah Topa in gualzawhnate a thakin mimal tungah hong tung kim ta hen. Hun apna siapa sang ni. Halleluiah. Vanpi leipi bawlin, ni kha aksi bawlin ah, ka nuntaknate uh bawlin Topa Pasian, hong cing hong kem Topa Pasian, hong bia Topa Pasian, tuni mahmah zong Topa Pasian, haksatna tampi om mah taleh Topa, hih bangin ah Topa Pasian mualsuang honna man, Jubilee mualsuang honna man khit zawh takteh Topa, tun zong Diamond Jubilee Building honna nuamtakin hun nuam hun pha hong pia na hih manin Topa na tungah lungdam kong ko hi. Pa Pasian Topa, hih sungah nangman hong koih in ah, Topa aw, hih Diamond Jubilee Building Topa Pasian nangman, Pa Pasian nangman hong kepsak Topa Pasian, a lam a bawl Topa Pasian, a van KBC pawlpite tung mahmah nangman thupha in Topa hong kaisak in ah, Pa Pasian tuni hong nuamtakin hon theih ding leh a kipatna laizang tawpna dongah Topa nangman nuamtakin nong upna Kha Siangtho in nong ompih ding deih in, Topa Jesu min suangin na khut kua sung kong ap hi, nungta bang lian Topa Pasian aw. Amen. Kita lungdam hi. Tuni-in ah, panna dingin ah, ya i bulletin sungah nambat lina Pasian a minthang hen cih mipi lasakna nei ni. Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi. KBC Diamond Jubilee Building a pian theih nadingin ah, sepna bawlna pawlkhat zasak nuam masa ing. A 2020 kum kik pawl a kipan ah KBC pawlpi in ah Diamond Jubilee la ding, mualsuang ding ahi zongin ah, mate a ding cih bang mate, haisil ni cihna bang in ah pawlpi bup thukimna tawh building khat lam ni cih thukimna kinei in ah, tua kum a kipan in ah fund zong a tuamtuam kizong in ah sum le pai, budget pan zong tawm khat kikhen, zong mimal, innkuan mimal khempeuh in ah, innkuan nusia mate, inn nusia, sehtante kiseh in ah, tuate kiseh tongtong in ah, tua khit takteh fund zong a tuamtuam, ngah theih ni lampi tuamtuam kizong in ah, nungkum sawm sung in ah, Kawlpi khuazang bup ah, inn mun khat me tawh, thupha me ci-in ah ka na bawl uh a, tua tak ah zong a diakin ah ko KBC bek hi lo in ah, Kawlpi khuazang bup ah thu mi khempeuh, Kawlpi mi khempeuh a tuam, a Kawl a Zo tuam a khempeuh in ah nong leisak, nong leisak ciang tua ne zong, hih foundation te kilamto thei in ah, hih la building hoih mahmah ka neih theihna pen ah ko pawlpi bek hi lo in ah thu mi khempeuh kipawlna tawh kilam hi ci mate tua, tua zasak nuam a, lungdamna zong kong ko hi. Tua tungtawn in ah, sepna bawlna inn le lo lamna khempeuh ah engineer Lucas Tuang ki-ap in ah, ko i lam cil in ah, 780 sa cong ka na bawl uh a, hi la mi pen 7800 hi lian maw. Panman khat citak khang in ah, khosiana tawh ka zawh uh ciang pen 15000 tung, in ah tua tungtawn in ah, engineer pa zong lungkia lo in ah sum mahmah ding ta se mah leh, Pasian a zahtakna, minamte itna tawh, hih bangin ah zawh siang dong in ah, sum teng behlap sak se dong in ah, Topa zahtakna le ei mipite, ko pawlpi bek hi lo in ah Zomi a ding angtangna hong pia, Lucas Tuangte, nasem khempeuh, engineer Neuneu a kipan, Siksiate, Payante a kipan maw, a vekpi in ah Zatukte a kipan in ah, amaute tungah zong KBC a tangin ah, a pitak lungdamna ko ing ci pulak nuam ing. Sum a bei zah tuni ciang pen, a zah zun dong, teng 1250 kim, tuamtuam tawh bei dong in ah, zepna khempeuh maw, na siang in ah, gualzawhna ngahna pen, Kawlpi khuazang bup ah thu mi khempeuh i nong lampihna uh hi ci lungdamna ko ing, a pitak lungdam hi. Tu in ah, Jubilee honna a kipan makaihna khempeuh Reverend Van Suan Thon in ah, hong teng zom dong in ah, masa mi pa ni. A om lo panin ah a omsak in. KBC a pian a kipan, cibeh kipanin, biakinn kilam toto in, sia inn, quarter, zum inn, mucu inn, nursery, pianate inn ding a kipan kilam toto in. Tuate sungah tuni in ah Topa in ah amah i cihtakna hong tonpihna, hong ompihna teci hi dingin Diamond Jubilee Building ci-in kum 75 amah i ompihna phawk theih nadingin hih building hon theih nadingin ah thupha piak manin a masa in ah i biak Pasian i phat masa hi. Amen. Amen. Tuni in KBC Diamond Jubilee Building, keimah Reverend Lam Suan Thawng in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh ka hong hi. Amen. A vanglian, a nuntak kong biak uh Pa Pasian, nangmah i nong tonpihna, nong ompihna, nong kithuahpihnate na tate tungah hong musakin, hong theisakin, tuni in ah mit a muh ding, kam a pulak theih ding, teci pan theih dingin khat khit khat thupha nong pia na tungah ka lung uh dam. Tuate sung panin ah Kawlpi Tuiphum pawlpi a pian a kipan tuni dong kum 75 silsial dongah nangmah in nong tonpihna, nop hun om, dau hun om, haksat hun, genthei hun om, gualzo hun om. Pa Pasian, pemta ka kisak hun om, ko guak om ka kisak hun om. Hi ta leh Topa nangmah in nong tonpih a, nong khuasuah a, nong khuatuah a, nangmah in nong khuangaihpihnate tawh hih ciangah lungdamna ko thei ka hih manun na tungah lungdam hong ko ung. Amen. Pa Pasian, tuni-in hih nong ompihna mel-a muh theih ding, pawlpi in a phawk ding ci-in Diamond Jubilee Building tuni-in ah ka hon uh na khut sungah hong ap ung. Topa in thupha hong piaksak in. Amen. Hih building a piankhiat theih nadingin neihsa lamsa a sukkhia pawlpi mite, gamsung gampua omte, thu um mi, mipih, Kawlgam sunga om mi tuamtuamte a kipan Pa Pasian pek khat pek nih sukin, thagui thadang sukin ma hong panpih a bang mimal khat ciat leh engineer-te, a seppih a lawm a gualte, Pa Pasian tuni-in ah a thakin thupha hong piaksak in. Hih building a lam kha, a pang kha, a pia kha, a kihel kha mimal khat ciat, amau le innkuan sungah Jubilee thupha, lungdamna thupha hong tung kimsak ta in. Vanglian Pa Pasian, hih building nangman thupha nong piak manin, hih sungah thu le la kivaihawm ciangin nangmah lungdamna thu hi tawntung henla, pawlpi in zong na lian tampi tak, na hoih tampi tak ka sepkhiat zawh nading uh thu kikupna, la kikupna, ka khawlkhopna uh mun hong suaksak ta in. Cimawhte hong tun ciangun a lungdamna mun hong sak in. Gilkialte pai ciangun a gilvana mun suaksak in. Pa Pasian, tua bek tham lo, huihsia guahsiate tawh hong kipelhsak in. Thauhi thautangte tawh hong kipelhsak in. Guta buluhte tawh hong kipelhsak in. Nangmah i kepbitna, nangmah i ompihna mun suaksak tawntung ta in. Pa Pasian, tuni-in hih Diamond Jubilee Building honna ah online pan ahi zongin, hih munah khual mahmah ahi zongin, mun tuamtuam panin ah a kihel hong uap mimal khat ciat tungah Jubilee lungdamna thupha amaute tungah hong tung kimsak ta in. Pa Pasian, nopna daihna mimal le innkuan, ka gam ka pawlpite sungah hong lawngsak ta in. Tuni ciang dong Topa, nangmah i nong tonpihna, nangmah i hoihna, nangmah i nong itna, nong angvannate kote a dingin kilawm lo hi ta leh kicing lo mahmah ahih manin, na hehpihna lian hi ci-in lungdam ko kawmin, hih nong piak KBC Diamond Jubilee Building na khut siangtho sungah Jesu Khrist min suangin kong ap uh, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, vantung leitung mi khempeuh aw, vantung vantung mi hong pin zong, phatun pata le Kha Siangtho. Tuni 2024, February kha 25 ni-in KBC Diamond Jubilee Building honna ah hong uap hong pai pawlpi mi le it le ngaih thu-um mite, nu le pate, gamsung gampua om pawlpi mite le tulaitakin online panin ah hong en thu-um mi mimal khat ciat tungah Jubilee nopna, Jubilee suahtakna thupha namcin hong tun theih nadingin, i Pa Pasian i hong itna thupha, Tapa Jesu Khrist i hong hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna kilawmtatna in tua kipanin eite tungah a tawntungin kipin om den ta hen. Amen. Tun a biakinn sungah lut ding hang a, biakinn sungah siamangpi le khangnote na a mun deuhdeuh pawlkhat zong hong lem ding hi. Hello, hello. A zahtak huai pawlpi tuamtuam pan hi ta leh, kipawlna tuamtuam panin ah, siate, siamahte, ya, a mailam ah maw VIP seat ah tu thei leuteh. Tua khit tak ciangin ah pawlpi phutte, sawllepte, hih lam ah, hih lam ah tu thei le maw pawlpi phut. A kusa mi khat ta tutsak leuteh. Tua khit tak ciangin ah Jubilee late pen hih lam ah, tak lam ah pai thei leuteh maw. Khawkna late pen hih lam ah maw, hih lam nawl ah. Khawkna a la innkuanpihte kusa hih lam ah tu thei leuteh. Sia masate pen hih lam ah, pulpit lam ah, ya, tung lam ah, hih lam ah. Hello, hello. VIP seat pen ya, a mai lam ah maw, nih hi ding a. Tua khit tak ciangin ah Jubilee late pen hih lai ah tak lam ah hi ding hi. Tua lo. Sia masate pen hih lam ah maw, hih lam ah. Sia masate. Oh, okay, okay. Mun le mual cih lo hi manin ah, a lem bangbang in ah, mun nong laksak nading ah, pawlpi lam pan nong thum nuam ung ei. Jubilee la pawl pen hih lam ah ding maw. Jubilee la pawl hih lam ah ding hi. Pawlpi mite Jubilee la pawl hiah tutsak un. Hih lam ah tutsak un. Khawkna late pen hiah, hih lam ah pulpit hih lam ah hi ding maw. Tua khit tak ciangin ah sia masa, sia masate i sawt le pakte hih lam ah kha kusa in ah tu thei leuteh. Oi, thangzai kha lai ta.